Dem baş qutabiyên xweş dibîn. Em hîn bo waneka dî ji babetê fîzya pola 12 zanistî. Di wana me ya evrû da em dê behsî sê xalên giring keyn. Ji wan xala em behsî xala êkê bikeyn. Guşele zatî û guşele zdan bo xalên tenekê req ku li dor tewerekî da lêk dizivirît. Xala duê em behs bikeyn ew jî berawirdkirin yan jî hemberkirina birên bihêl gel birên lêkzivirînê. Xala sê da ku ji xalên gelekên giring e di vî bendî de ew jî hawkêşên li vîna lêkzivirînê bi guşelezdaneka rêk. Qutabiyên xweş dibî em dihîne xala êkê ew jî guşelezatî û guşelezdan bo xalên tenekê req ku li dûr tewerekî de lêk dizivirît. Eger xalek wekî ey ku li ser lêva tayra paysikilekê guşelezatiyek hebîtin, mezintir bît ji guşelezatiya xalekî wekî bî ku nêzîktir e ji çwêka wê wekî şêwê xwarê de diyar dê şêwê tenî hête guhirîn. Belê bo hindê da ten li demê lêkzivirînê de reqatiya xwe parêzîtin wekî eva tayra paysikilê de yan çerx û felekê de heyî pêtvî ye hemî xalên tayrê her xalekê de bi heman guşe lezatî û heman guşe lezdan lêk bizivirît. Qutabiyên berêz heke em zivirîne ve wêney dê bînîn nîvtîrê ey mezintir e ji nîvtîrê bî, herwesa lezatiya ey jî mezintir e ji lezatiya bî. Belê guşe lezatiya xala ey hindî guşelezatiya xala bîye, herwesa guşelezdana xala ey jî hindî guşelezdana xala bîye. Qutabiyên berêz em bihîne pisyarekî ji pisyarên ezmûnên giştî ser evî babetî. Pisyar vî şêweyî bû, bi wê hindê da ten li demê lêkzivirînê de reqatiya xwe parêzît wekî tayra paysiklê de pêtiviye kî ji bir ji evên xwarê bo hemî xalên tayrê negor bît. A. Guşelezatî B. Lêkeftelezatî C. Lêkeftelezdan û D. Ladan. Bersiva dirist bo evê pisyarê da liqê ey bît ew jî guşe lezatî. Qutabiyên xweşdivî heker em bihîne xala duyê em behs bikeyn. Ew jî hemberkirina birên lêkzivirînê bi birên bihêl. Xiştê êkî êk birên lêkzivirînê hevtayê birên bihêl e. Qutabiyên xweşdivî ev xiştêlxwarê pêtiviye tu ji ber bikey da bizanî dê çawa nivîsînê ke hêma. Heger tu nezanî nivîsînê bike hêma tu nizanî dê kîj hawkêşeyê te kar înan. Çend pisyareka jî em dê li ser evî xiştê li xwarê bo hewe deyne rûn kirin. Qutabiyên xweşdivî em bihîn çend pisyarek ji ezmûnên giştî ser evî xişteyê de bideyne diyar kirin. Em ji pisyareka ji ezmûnên giştî dest pê bikeyin ku ev pisyara henê sê cara ezmûnên giştî de dubare bûye. Ew jî 2012 û 17 û 18 jî de hatiye. Pisyar evî şêwe ye. Ew çenda lêkzivirînê çi ye ku beramberî barisiyat li vîna cihgor da. A. Zebr B. Tewjim C. Zebrê barnegorînê D. Livîne û za lêkzivirînê. Qutabiyên hêja eger tu berê xwe bideye xiştey de xiştey de berê xwe bidê beramberî barisayet livîna cihgor de eger beramberî barisayê de tu berê xwe bideye dê bû te derkevîtin zebrî barnegorîn tilivîna lêkzivirînê de. An ku bersiva evê pisyarê dê liqê sî bîtin. Her wesa pisyareka dîş ezmûnên yên berahiyê yan jî em dijîn temhîdî ya ev sala 2019 hatibû ew jî evî şêweyî bû. Ew çenda lêkzivirînê çi ye ku beramberî hêzêyet li vîna cihgor da. A. Zebir B. Tewjim C. Zebrê barnegorînê D. Li vîna û za lêkzivirînê. Her dîsan heger tu di wêney di xişteyê de berê xwe bidê dê bînî beramberî hêzê te ya hey zebre ev e jî ji pisyarên ezmûna berahiyê ya sala 2019 bû. Heger em bihîne pisyareka dî her xişteyê de em behs bikeyn ew jî evî şêweyî bû. Ew çenda lêkzivirînê çi ye? Ku beramberî tevjima hêleyet li bîna cihgor da. Ey zebrê barnegorîne, B guşe tevjim, C zebir, dal an em bijîn D li bîne û za lêk zivrînin. Û tabiyên xweştivî evê jî heger tu her dîsa di xiştey de berawird bikey dibînî beramberî tevjima hêleyî guşe tevjime. Eve jî ezmûnên giştî li sala 2016 bi vî şêweyî nan dibû. Qutabiyên berêz, eger em bihên pisyara wîzarî berova jî lê bikeyn ka dê çi şêwe bîtin. Em pisyarekê bi evî şêweyî bêjîn, ew çenda livîna cihgor çi ye ku beramberî zebrî barnegorîne di livîna lêkzivrînê de. A. Ladan B. Hêz C. Barista û D. Em bêjîn bila guşe tevjin bîtin. Dîsa em dê zivrîne vev xiştey dê berê xwe deynê ev care ew çenda li vîna lêk zivrînê ku me behsî zebrî barnegurînê dikir berê xwe bideyne zebrî barnegurînê dê di xiştey de derkevîtin birên bihêl beramberî xiştê yê li vîna an zebrî barnegurînî dibînîn barista. Qutabîyan xweşdivî heger em bêne xala sêyê behs bikeyn ew jî bi evî şêweyî bû hawkêşên li vîna lêkzivrînê bi guşelezdaneka rêk. Di vê rê de em dê behsî xişteyekî keyn ew xişte yê êk dû hawkêşên li vînên lêkzivrînê dîsa digel hawkêşên li vînên bihêl. Evan hawkêşa di xişteyê de diyar in ka kengî her êk ji wana dête bikar înan û her êk ji wana ka navê wê çi ye. Bo nimûne omegayê bi yeksana omegay komkirinî elfa delta tî. Heger em berê xwe bideyne ev vê hawkêşeyê dê bînîn theta di nav danîne navê vê hawkêşeyê em dê bîjnê nebûna delta theta. Em behsî çend têbîniyeka bikeyn ser evî xiştey. Eger pisyarê de ev peyve hat ji rawestiyanê dê omega ay keyne sifir. Têbîniya duê em behs bikeyn. Eger pisyarê de gote me tirawestît yan tirawestît yan jî pirawestît di wî demî de dê omega ê bikeyne sifir. Êka dî hincaret nav pisyarê de navî nadet tinê dê yekê det eger yeke rad bû ew guşe ladane. Eger rad ser çirke bû ew guşe lezatiye û eger rad ser çirke duca jî bû ew jî dibîte guşe lezdan. Qutabiyên xweşdivî em bihê nimûneyekê li ser babetê hawkêşên li vîna lêkzivirînê de şirove bikeyn. Ew jî nimûne êk dale. Nimûna me jî bi evî şêweyî hatiye nivîsîn. Tayra payskileka wergeriyay 11 rad di birîtin du sêkin da da. Guşe lezdana tayrê çend e? Eger destpêka guşelezatiya wê du rad ser çirke bîtin. Şirovekirina evên pisyarê ser hawkêşên li vîna lêkzivrînê guşelezdaneka rêk dê çawa zanyariya ji evê pisyarê wergirîn û dîsan dê çawa em zanîn dê kîj hawkêşê ji wan hawkêşên di xiştey de bi kar înîn. Heger em bihîn zanyariya ji pisyarê bi derê xînîn, tayra paysikleka wergeriya 11 rad, rad yeka guşe ladanê ye, anku delta, delta theta ev e yeksane 11 rad ev e ya da em e. Du çirka da an sêkinda da delta tiya me jî ev delta tiye yeksane du sêkin. Di pisyarê de çişme divê di guşe lezdana tayrê çend e anku me elfa nîne. Eger guşe lezatiya wê ya destpêkê madem destpêk e dê bîte omega i eve jî du rad ser çirke. Qutabiyên xweş dibî. Heger em berê xwe bideyne evan zanyariyên henê yêt ku meş nimûna êkdal da wergirtîn dê bînîn omega f nav van zanyariya da nehatiye behskirin. Û em zivirîne vev xiştey dê bînîn kîş hawkêşê nebûna omega f e dê wê hawkêşê karînîn. Heger em zivirîne vev xiştê êk dû dê bînîn ew hawkêşa nebûna omega f vî şêweyî bû. Delta theta yeksan e omega i lêkdanî delta t komkirinî nîv alfa delta t duca. Dihên evan zanyariyê me heyn danîne nav hawkêşê de. Delta theta me 11 ye yeksan e omega aya me jî du ye. Lêkdanî delta tiya me jî dîsan du ye. Komkirinî em çîn vana bikêne diki vana da. Êk li ser duê alfa lêkdanî du tuan du ev e vî şêwazî 11 dê nivîsîn yeksane du lêkdanî du ev e dê bi me bîte çar komkirinî êk li ser duê alfa Du tuandu jî eve jî dê bîte çar. Em evê çarê dê beyne layê dî û evê duê jî dê digel vê çarê kurt keyn dê bîte du. Di vê rê dê bîte 11 jêbirinî çar yeksan e. Du elfa vî rexî dê mînît du elfa 11 jêbirinî çar Ebedê me derkevîtin heft yeksan e du elfa. Elfa dibêjîn yeksan e heft dabeşî du. Elfa yeksan e heft dabeşî du jî dibîte sê point pênc rad ser çirke du ca. Eve vî şêwazî ye qutabiyên berêz. Her heman nimûne heger em bihên tinê peyvekê di nav vê Nimûnê de em bi guherînîn ka dê bi çi şêwe hête şirove kirin. Qutabên berêz heger em bihên nimûna êk dal peyvekê di nav de bi guherînîn ka dê pisyara me bi çi şêwaz hête şirove kirin. Ev care jî her tayra payskileka wergeriyay 11 rad dibirîtin du çirka da. Guşe lezdana tayrê çend e? Eger nimûnê de destpêk bû, heger peyva destpêk ez biguhirim, bikeme eger dimahiya guşe lezatiya wê du rad ser çirke bît. Bêne şirovekirina evê pisyarê dê bi evî şêwazî bîtin. Tayra payskileka wergeriyayî delta theta me delta theta yeksan e 11 rad. Di birîten di mawê du çirke de delta tiya me du çirke yan jî em dijnê sêkend me di vêrê de dîsa guşe lezdan me nîne û di nav nimûnê de peyva destpêk me ya kiriye dumahîk ev e jî omega êfa me du rad ser çirke bît. Qutabiyên xweşdivî me di vê pisyarê de elfa nîne. Heger ez bihêm elfa heta ez bişêm elfa bi derêxînim ez pêtivî guşelezatiya destpêkê me û guşelezatiya destpêkê jî min di nav van zanyariya de nînin. Vêrê êkem car ez dê bi xwe guşelezatiya destpêkê derêxînim paşî da bişêm elfa şirove bikim. Dibêjîn delta theta yeksan e nîv omega i komkirinî omega f lêkdanî delta t. Ev delta theta me 11 ya hey yeksan e êk ser du omega i me nîne komkirinî omega f du ya daeme lêkdanî ev delta tiya me jî dîsan du çirke ye. Em çên evê duyê digel vê duyê kurt keyn eve dê bîte êk 11 yeksan e eve êk lêkdanî omega i her dê bîte omega i dîsa komkirin êk lêkdanî du jî her dê bîte du vêrê em dê duyê beyne layê dî omega i a me dê bîte 11 jê birin du Omega i yeksan e eve dê bîte neh rad ser çirke. Qutabiyên xweş dibî. Piştî me omega i derê xistî dê nûke hîne. Ka di pisyarê de çişme dibiya, di pisyarê jî de gotibû me elfa çend e. Heger ez bihime elfa yeksan e omega f jêbirin omega i ser delta t. Elfa yeksan e omega f a me du ye jêbirin di vêrê jî de me bi xwe omega i ya derê xistî ew jî neh bû. Delta tiya me jî dîsan du ye. Elfa me yeksan e du jêbirin neh dê bîte salib heft dabeşî du. Elfa dê li vêrê bîte salib 3.5 rad ser çirke du ca. Qutabiyên xweştivî nûke jê dê dest bi beraberkirina êkdal keyn li ser hawkêşên li vîna lêk zivirîne. Pisyara êkê bi evî şêwazî ye. Tayra trombêleka yariya ku ji dîr ve bi kontrolî kar diket, bi lez dikevîtin bi guşelezdana 22.4 rad ser çirke du ca. Eger tayre bi guşelezatiya 10.8 rad ser çirke dest bi lêkzivirînê biketin, guşelezatiya wê piştî sê lêkzivirîna timam dê bîte çend? Qutabiyên xweştivî nûke jî dê dest bi şirovekirina Evê pisyarê keyn dê ça zanyariya ji evê pisyarê derixînîn û dê kî ji hawkêşa ya ji hawkêşên li vîna lêkzivirînê bikarînîn. Heke em bihên zanyariyên pisyara êkê em binivîsînîn. Pisyara êkê em bihên zanyariyê wê binivîsînîn. Di pisyarê de gotiye me guşelezdana 22.4 yanî elfa me eve 22.4 rad ser çirke du ca. Eve ya gotiye me û guşelezatiya 10.8 rad ser çirke dest. Madem dijî dest bi lêkzivirînê diket yanî omega aya me jî yeksan e 10.8 eve jî rad ser çirke. Me guşelezatiya dumahiyê nîne omega f me eve divêtin derêxînîn bêjît piştî sê lêkzivirîna timam. Sê lêkzivirîn an ku sê bêjîn revolution. Eve delta theta yeksan e sê revolution. Û tabiyên xweş dibî. Madem yeka omega rad ser çirke ye û yeka alfa rad ser çirke duca ye, divêtin delta theta me jî her dîsa yeka wê rad bî. Demê em revolutiona diguherîn dikeyne rad, di vêrê de em dê lêkdanî du payê keyn. Heger em zivirîn bijîn sê lêkdanî du dê bîte şeş. Şeşê jî lêkdanî sê payîn 14 bikin ku jimara payê ye. Delta theta me ev delta theta dê bîte 18.84 rad. Ev e bi vî şewazî zanyariyên pisyarê bûn. Heger em berê xwe bideyne evan zanyariyên henê dê bînîn ku me behsî demî di nav pisyarê de nekiriye. Madem dem di nav pisyarê de nehatiye behskirin an ku em dişên wê hawkêşê bi kar bînîn eva dibijît nebûna delta t. Hawkêşa nebûna delta t jî bi evî şêwazî ye, omega f duca yeksan e omega i duca komkirinî du alfa lêkdanî delta theta. Eve hawkêşe bi evî şêwazî ye. Nûke dê çikeyn evan jimarên me heyn dê her êkê danîne di cihê wê de di vê hawkêşê de. Me omega f nîne eve omega f duca yeksan e. Omega aya me 10.8 e. Dihên vêrê nivîsîn 10.8 eve jî twanduwa wê komkirinî du lêkdanî. Alfa me jî di nav evan zanyariya de 22.4 e. Lê li vêrê jî nivîsîn 22.4 lêkdanî. Delta theta me jî 18.84 e. Qutabiyên xweşdivî, heger em bihên 10.8 twandu bikin, komkirinî evan jimara jî em lêk bideyn encamê evê dê derkevîtin omega f du ca yeksan e 961. Daş evê twanduê jî xilas bîn em dê regî bo her du laya wergirîn. Omega f a me yeksan e regê 961 omega f a me dê vî şiklî derkevît 31 rad ser çirke. Qutabiyên hêja, pisyara me ya duwê jî her pisyara êkê ve ya girêda ye. Pisyara duwê ya beraberkirina êkdad evî şêwazî dibêjtin. Tayra pisyara êkê çend demê pêtiviye da sêlêk zivirîna bibirîtin. An ku careka dî di van zanyariya de yên pisyara êkê me delta T vê bi derêxînîn. Pisyara me ya duê de me delta T nîne. Em bihên delta T'yê derêxînîn. Vê rê em dişên evê ya soyê bi kar bînîn. Delta T yeksan e omega F jê birinî omega I ser alfa. F omega F e jî me ya bi xwe derêxistî di pisyara yekê de sîho êk e. Jê birin omega I ya me jî Ya destpêkê 10.8 û alfa jî pisyara yekê de 22.4 e. Heger em bijîn 31 jê birin 10.8 dibîte 20.2 20.2 dabeşî 22.4 bikeyn encamê ev ê jî dê bi me derkevît point neh çirke. Ev e jî dîsa dem di pisyara Di wê de dê bi evî şêwazî derkevîtin. Qutabiyên xweştivî di heta em û hîn û waneka dî dê hewe hêlîne di bin çavdêriya Xwedayê mezin de bi xêr bînin.